дагар ца хии суна, хӀун аьлла къахки ахь со. Сайн безам буьту ас хьуна, цуьнца ю дега марзо. Ма гена ели хьан ойла, и хьаьрчаш сайха ца го. Ницкъ кхачац хьан гӀайгӀа йовза, хьо ца гуш сан сагатало. Ма гена ели хьан ойла, и хьаьрчаш сайха ца го. Ницкъ кхачац хьан гӀайгӀа йовза, хьо ца гуш сан сагатало. Маршалла ду шуьга, махкахой. Вай долчохь тховса хьошалгӀахь ю мехкарийн тоба «Фирдавс». Мехкарий, шу марша догӀийла. Мехкарий, шу кеста сольный концерт ю бохуш ма хеза суна. Бакъ дуй иза? ХӀаъ, тхан тобе 10 шо кхочуш хила езаш юбилейный сольный концерт ю. Дала мукъалахь кеста хаза керла эшаршца вай махкахошка самукъадоккхур ду аьлла хета тхуна тхаьш. Мехкарий, шун аьзнаш чӀогӀа тайна дуй хии суна. Делахь шу мел дика зударий ду хаа лаара суна. Бошмаш лелайой аша? Де лелайо, тхан тобане юкъахь лелош беш ю. Оха цигахь баьстан юьхьа хьаьжкӀаш дӀаюй, кхоьш дӀаюй, гӀабакхаш дӀаюй. Вай нохчийн даарех хӀун даар дан хаьа шуна? Суна сих-сиха жижиггалла деш хазахета, уьш маьрса хилийта шорта жижиг хилчахьана, алсам сем-сакх хилчахьана. Мехкарий, тхьамда муьлха ю шух? Тхуна юкъахь тхьамда Медни ю-кх. Ткъа уггаре самукъаненаг муьлхарг ю? Тхуна юкъахь уггар самукъане Амин ю аьлла хета суна. Ткъа уггаре тӀах аьлларг муьлха ю аьлла, тӀаргӀа къаж дика хьа бан хьожур яра со. Тхуна юкъахь уггаре тӀах аьлла йоӀ Линда ю-кх. Вай цхьа хаза шира эшарш лакха хаьий шуна? ТӀаккха суна шуьга тӀаргӀа къаж беш шуьга ладогӀа лаьара-кх. Кхетачу мелха ойла йора, бузачу мелха ойла йора. Ала соьга шийла шовда, хӀун хир ду те хьол хьекъале? Хийла деза йоӀ-кӀант, ахь вовшах тоьхна хир ду. Ала соьга шийла шовда, хӀун хир ду те хьол хьекъале? Хийла деза йоӀ-кӀант, ахь вовшах тоьхна хир ду. Се элира цу шовдано, шен дагара соьга дуьйцуш. Деца-ненаца кхиъна юй хьо, цу шимма хьекъал делла юй хьо. Везачу кӀантах елла, цуьнан безам эшна юй хьо. Деца-ненаца кхиъна юй хьо, цу шимма хьекъал делла юй хьо. Везачу кӀантах елла, цуьнан безам эшна юй хьо. Хьуна дӀаваха со Ӏадуьтуш ваьлла, къийса юьтуш ойланашца сай. Шовда доьду еза цунна аьлла, тергах кхета эшаш лекхуше. Шовда доьду еза цунна аьлла, тергах кхета эшаш лекхуше. Сом ю лаьтташ чуртах йогӀаелла, тӀаьхьа хьоьжуш дегӀах лехта цӀе. Мох бу хьоькхуш хьоьгахьара мела, хьан безама йовхо кхачош се. Мох бу хьоькхуш хьоьгахьара мела, хьан безама йовхо кхачош се. Ӏуьйре муха лаьтта теша, суьйре муха лаьтта теша, со безамах елчахьана, дуьйне муха лаьтта теша, со безамах елчахьана, дуьйне муха лаьтта теша. Ӏуьйре некъа хила хьуна, суьйре некъа хила хьуна, жима йолуш со леярна, сан дега къа хила хьуна. Жима йолуш со леярна, сан дега къа хила хьуна. Хьуна ала хӀумма дац сан, яккхий болла сардам бац сан. Хьо вехийла гӀоза-маьрша, сан дага ха дага буьйлуш. Хьо вехийла гӀоза-маьрша, сан дага ха дага буьйлуш. Мехкарий, шу дика зударий дуй хии суна, аша тӀаргӀа дика къажбо, эшарш хаза олу, тайна олу, хӀинца аша кхидӀа эшар локхуш самукъадаьккхичхьана, заманхо тобанна юкъара мехкаршка, вай нохчийн даарш а дойтуш, цу юкъара къонахошка дечиг а доккхуьйтуш, цӀе а латойтуш, хӀара цхьаьнакхетар хаза вай шира хӀума карла а доккхуш, дӀахьур ду-кх вай. Эшахь кийча ю сан дала, безам суна дерриг ду, безам суна дерриг ду. Ма мерза стом бу и безам, цо ма дерриг карчадо, даг чохь даржош хаза заза, мелха дуьне къагадо, мелха дуьне къагадо. Тхан са даг чохь ало йогу, цхьа йовхо лоцу суна. Реза ю цу цӀарах яга, беза-м тешаллина, беза-м тешаллина. Ма мерза стом бу и безам, цо ма дерриг карчадо, даг чохь даржош хаза заза, мелха дуьне къагадо, мелха дуьне къагадо. Ма лелхийша хи чу цӀерга, баккхуц хаза мехкарий, безамах хаттийша соьга, буьйцур бу ас даггара и, буьйцур бу ас даггара и. Жимчохь дуьйна хӀара са дог, яц. Ма мерза стом бу и безам, цо ма дерриг карчадо. Даг чохь даржош хаза заза, мелха дуьне къагадо, мелха дуьне къагадо. Ма мерза стом бу и безам, цо ма дерриг карчадо. Даг чохь даржош хаза заза, мелха дуьне къагадо, мелха дуьне къагадо. Мелха дуьне къагадо. Нохчийн гӀиллакхаш, оьзда мехкарий, яхь йолу къонахий. ХӀун дан деза вай нохчалла ларъян, и вай кегийрхошкахь кхиъян? Хоьттур ду вай, вай яхь йолчу къаношка. Вайн массарна а хаьа нохчийн оьздангалла, гӀиллакх вай къоман хазна юй. Делахь, массара а ларйой техьа вай и хазна? Вайна хууш я ца хууш дуьйлучу гӀалаташа зе дой техьа цунна? Вай таханлера цхьаьнакхетарехь билгалъян хьовсур ду керла доьзал кхуллуш вай гӀиллакхашца йогӀуш, ца йогӀуш йолу кепаш. Вай долчохь хьошалгӀахь ву Нохчийн Республикан хьакъ волу журналист, яздархо, «Воккхачу дадас нохчийн гӀиллакхех» цӀе йолчу книгин автор Дадаев Сайд-Хьасан. Сайд-Хьасан, хьо марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Иштта кху цхьаьнакхетарехь дакъалоцуш бу яздархой, поэташ, вай нохчийн маттаца бала болу къона, гӀемет хӀоьттина нах. Уьш бовзийтар ас тӀедуьллу Нохчийн Республикан пачхьалкхан телерадиокомпанин «Вайнах» радион белхало йолчу Ларсанова Заретина, нохчийн поэтийн, яздархойн тобанан «Синмаршо» декъашхо йолчу Яхъяева Маретна. Шу марша догӀийла. Элиза, Дела реза хуьлда тхоьга дош далар. Россин журналистийн союзан декъашхо, Нохчийн яздархойн союзан декъашхо, къона поэтесса Виситаева Тумани. Де дика хуьлда, массо а марша а вогӀийла. Нус керла цӀен тӀе еача, марнанас иза шен йоӀ санна, иза а цхьа ненан йоӀ юй хууш, кхетош, кхиош тӀеэца езаш ю, я шен нессан декхарш хууш еана хила еза аьлла, цуьнца цхьа хийра юкъаметтиг латто езаш ю. Тахана вай вовшахкхетар Дала беркате дойла. Вай дийцаре дан юкъадаьккхинарг Ӏаламат чӀогӀа мехала хӀума ду. Къам шен зил тӀехь латтош, шу амалх ца дохуьйтуш болу чӀагӀо ю иза. Цундела вай мелла а оцу чӀагӀонна тӀегӀерта дезаш ду. Къоначара хӀокхахь дакъалацар, царна оцу лазаме хаттарш сагатдеш хилар суна чӀогӀа мехала а ду, деза а ду. ТӀаккха кхунна деллачу хаттарна тӀеоьрзуш, цхьа хӀума ала луур дара суна. Вайн устаз Киши Хеди Мубарак-Хьаьжас аьлла-кх: «Хьайна хӀумма а ца хаий хаалахь, хууш берш буй хаалахь, тӀаккха галвер вац», – аьлла. Дин Ӏилма ду нохчийн гӀиллакхаш. Цундела и Ӏилма аганара гӀаьттичхьана, хьо эхарт дӀаверзалц, Ӏамо дезаш ду, уьш лардан дезаш ду. ТӀаккха керла доьзал кхоллар, иза юкъараллина, цхьана доьзална хилла ца Ӏаш, дерриге юкъараллина мехала а, маьӀне а хӀума ду. Нагахь санна и доьзал бертахь а хилахь, гӀиллакхе а хилахь, оцу кхерчара ара волуш волу стаг гӀиллакхе а, оьзда а хир ву, ТӀаккха юкъараллехь цунах беркат дер ду. Керта нус еача, оцу марнанна, мардена, марйишина, марвешина уггаре хьалха хаа дезаш дерг цхьа хӀума ду. Нехан цӀен тӀехь кхиа а кхиъна, шайн доьзал Ӏадаташ а долуш, хӀора доьзал шен-шен Ӏадат ма дай, оцу Ӏадаташ а дитина, оцу доьзалехь буьйцуш болу мотт а битина, хийрачу цӀен тӀе еана ю иза. Цунна массо а хӀума хийра ду. Ткъа цхьадолу хӀуманаш гуттар а инзаре тамашийна хета а тарло цунна. Цундела хӀинца аса цӀераш яьхна болу и марзхой берриге а цунна хьехамчаш хилла, накъостий хилла, дӀахӀитта безаш бу. Ӏиттарш яр, бехкаш дахар магане мегар дац. Вай хӀинца хӀара ца хууш яра, хӀара ца Ӏамийна хьуна бохуш долу хӀума марненина, марвешина цхьанна дегара хаза йиш йолуш дац. Хьан йол дукха яхарг, хьан йол хьо хӀинца а жима ма ю, къона ма ю, дерриге а хьуна Ӏемина хир дац. Хьан йол цхьаьний дийр ду вайшимма хӀара хӀума. Хилийла иза кхача кечбар, хилийла иза цӀен тӀехь гӀуллакх дан дезаш дар. Иштта хьеха а хьоьхуш, оцу кертаца, оцу кертахь болчу нахаца, марзхошца уьйр латийта езаш ю. Марнанас ю, мардас ю. ТӀаккха таханлерчу вайн хьолехь да, тӀаккха марвежий уьш напха латтош арабовлуш бу, оцу кертахь долчу хӀуманна дола деш, оцу кертахь низам латтош, къепе латтош ерг нана ю. Оцу нанна тӀе дузуш ду и дукъ ду. Цуьнах хета а кхетта, царна вовшашца несаний, марнанний бийца мотт карабой, оцу доьзалехь беркат а хир ду, ирс хир ду, аьтто хир бу. Дала и лардан хьекъал а, кхетам а лойла вайн массарна а. ХӀинца вай дош лур ду къона поэтесса, яздархо йолчу Сатуева Мадине. Де дика хуьлда, сайн иштта цхьа хаттар дара суна хаа лууш дерг. Вай несо керла хӀусаме еача, оцу марзхойн цӀераш кхабар хӀун бахьана ду, хӀун маьӀна ду хаа лууш яра-кх со. МаьӀний, делахь хаза хаттар ду. ХӀинца вай кӀезиг ойла йичхьана хуур ду цунна маьӀна ду. ХӀинца керта ма еанехь несо, марвеший, марйиший, марда, марнана хьеха а ца до вай, цӀераш яха йолаелчи, церан лерам ца бар хуьлу цунах. МаьӀна хӀун ду церан сий дар, церан лерам бар, шен нийса накъостий ца ларар. ТӀаккха цуьнан нийса накъостий ма бац, цуьнан бехке нах бу уьш. Оцу бехкечу нехан, и нагахь санна кхечу юьртара хьаеана и нус елахь, цо-м хьалха хилларг дуьйцу вай, дина юьртарчу нехан а цӀе кхобуш хилла, ваший, деца, йиша олуш иштта бу. Кхин и цӀе йоккхуш ца хилла. ТӀаккха хӀинца и цӀе кхабар а мелла а хийцаделла вайн гӀиллакх, цӀе кхабар гӀиллакх. Нагахь санна хьалха, хӀинца тхан цергахь, воккхачу маьрвешех хаза кӀант, жимахволчу маьрвешех жима кӀант, юккъерчух дика кӀант олуш хиллехь, маьрйишех йоккха йолчух хаза йоӀ, жима йоӀ, коча йоӀ олуш хиллехь, тахана кхечу кепара кхаба йолийна вай и цӀераш, Васи, Гени, Иван бохуш. Иза вайн гӀиллакхаш тӀера дӀадовлар ду. Кхобуш елахь, хьалха ма-кхаббара, вайн дайша ма-леладара и гӀиллакх лело деза. ХӀинца вай дош лур ду Сейсанарчу школин физикин предметан хьехархочуьнга, къона поэтесса йолчуьнга Магомедхаджиева Есире. Де дика дойла, сан хаттар сайна ца товш, сайна Ӏиткъаш долу хӀуманна тӀедоьгӀна ду. Вай Ӏадаташ, вай дахаран низам хилча, вай уьш лардеш таханлерчу дийне схьакхачийна хилча, тахана вай наха юкъадаьхна керла ламасташех лаьцна ду уьш, царна юкъадогӀу, масала, йоӀ цӀера йолуш, дас, вашас, девашас, оцу йоӀа улле дӀахӀиттий сурташ дахар, уьш цуьнан гонах хьийзар, уьш вайца догӀуш ца хета, хӀунда аьлча вай Ӏадатехь уьш цӀера бовлар, уьш цӀахь ца Ӏар, эхь-бехке лоруш хилча, тӀаккха и эхь-бехк дайина, нахана хьалха цхьа сурт хӀоттар коьрте диллина лелаш хета вай. Цу хьокъехь хӀун эр дара ахь? Дела реза хуьлда хьуна, чӀогӀа мехала хаттар ду. И санна долчу хӀумано гӀа сан карзах а доккху сан. ХӀунда аьлча нохчийн доьзалехь хила йиш йоцуш долу хӀума ду иза. Ара йолуш йолу йоӀ оцу денах хьулам бина хила дезаш ма ду, мера муха кхетар, стагал стенга яхана оцу да ву бохучун доху. Къонахал стенга яхана доху, нохчал мича дахана цуьнан доху. Кхета ца веза дера доху. Шена и хаахь, хаийта дезаш вац-кх доху. Шена чохь оцу кертахь долчу хӀуманна дола а деш, баккъал да хилла Ӏан везаш ву иза доху. Мера веттавала везаш вац, суьрташ дахний даха дезаш дац. Иза кхечу къомера хьаэцна хӀума ду. Иза хӀинца тӀаьхьарчу 15-20 шо хьалха, 35 шо хьалха иштта юкъадеана ду вайн къоман юкъе. Муха деана, хӀунда деана те бохуш, цуьнан ойла гӀиртина вай доху. Вай хӀара тӀом болчу хенахь даьржина ма леллий вай. Луларчу регионашка дахана вай, кхечу къомаца уьйр-марзо хилла вай. Церан Ӏадаташ тӀетийжина вай доху. Цаьргара хьадеана ду-кх и доху. Ну, хьайн нохчалла охьа а тасий ма леладий хьайн хӀума доху. Хьо нохчи ву бохуш вара. ТӀаккха нохчи вацахь, со нохчи вац аьлла, хьайн паспорте кхечу къоман цӀе язъе, тӀаккха паргӀат хир ву хьо. Нохчийн гӀиллакхаш лело хала ду. Но хьо и ца лелийча, хьо нохчи вац. Нохчийн хьелаш хилла хала, чолхе хилла. Аса хьелашка хьаьжжина, вайн шен амалехь латто юкъадаьхна ма ду эзар шерашкахь и гӀиллакхаш доху. И гӀиллакх хьашар ду иза. И вайн новкъа а ду чӀогӀа доху. Лело ца деза-кх, лелийта ца деза-кх доху. Сурт доккхуш волчуьнга кертахь божалех стаг вацахь, йиша хилла а, милла хилла а, да, дӀавалахь кхузахь, хӀара хьан меттиг яцара аьлла а доху. Ткъа гӀиллакхех ду, гӀиллакх ца вугӀуш. Шен метте дӀа охьахаа веза-кх да доху. Дела реза хуьлда хьуна хаттар дан. ХӀинца вай дош лур ду нохчийн цӀийнан культурин белхало, нохчийн регионан кегийрхойн тобан куьйгалхо йолчу Хасанова Мадине. Шу массо а марша догӀийла. Нус керта ялийча, дуьххьара марзхой керта йоьдуш, цунна хьалха нуй, кустош хилла, цуьнан Ӏалашо хӀун ю? Керла далийча нускало хӀун дан деза цигахь? Иза дуьххьара керта даьллачу нускална, нускалий, несий, ши статус, ши дарж ду цуьнан. Керта яьлча нускал ду иза, статус яра цхьа мур дӀабаллалц ду, дӀайолуш яц. Нускал оцу керта даьлча машенара, ворданара, тӀаккха гӀудалкх тӀера охьадоссийча, цунна хьалха куз тосуш хилла, нуй буьллуш хилла хиллий, маьӀна хӀун ду боху ахь цуьнан? Оцу несий дуьххьарлера зер ду иза, испытание, оьрсийн маттахь аьлча. Цуьнан цӀано езаш ю яц. Оцу куз тӀе хьахьанах хӀума хила езаш ю. Цунна нораца дӀа а яьккхина, ну, маьрйиша цхьаьнга дӀакховдо безаш бу. Куз, цхьаерг хӀокху заманахь вайн тидам хилла, куз тӀехула, ша иза плац тӀехула санна, хӀай да аьлла, юьйлаелла чекхйолуш ду. Куз тӀе яла бакъо яц цуьнан. Куз цо хаза бисмилла аьлла дӀа а хьарчийна, иза кховдо безачуьнга дӀакховдо беза. ХӀинца вай дош лур ду «Вайнах» ансамблан хелхарчу къона поэт волчу Минцаев Ӏалвега. Ӏалви, дош хьоьга ду. Де дика хуьлда, марша догӀийла массо а. Иштта цхьа хаттар дара-кх сан. Нуц а невцалгӀа вахча, иштта цунна цхьа го а бой, и хьийзо бохуш лела-кх. ТӀаккха маше чӀог оьккхуьйтуш нисло, мачи чу хи дуттуш нисло, иштта цхьа кисана тӀе кхийдар нисло, и вай Ӏадатица лелла, вай гӀиллакхца дохуш хӀума хетий хьуна? ГӀиллакх шен цхьа гур болуш хӀума ду, шен барам болуш хӀума ду. НевцалгӀа вахар маьӀна хӀун ду? Цхьа ши дош цунах эр вай. Шен сунтахой бовза воьдуш ву иза. Цхьаъ ду. ШолгӀа агӀо. И хьийзо бохуш долу, вайн вовшийн хьийзош хилла ду вайн къоман. Аса хьийзорах кхетта а ду вай ду. И хьийзорца шен барамал тӀех а ца волуш, хьийзор, цуьнан собар, цуьнан хьекъал, цуьнан хьикмат мел ду хьажар ду иза. Аса Ӏалашонца иштта ду. ТӀаккха и стаг дастам ваккха ма ца боху хьоьга цхьаммо ду. И аьшнаш ве ца боху хьоьга. Машен чу хи доцуш, сийсаз хӀунда веш ву и стаг ду? Ма дуьххьара хьан керта веана ву, хьан хьаша ма ву и нуц велахь ду. Хьешан и кеп муха хӀоттор ю ду? ХӀотто ца еза, гӀиллакх тӀера дӀадовлар ду иза а ду. ЧӀург эккхийта ца еза, хьовзам бу иза а ду. Хьайн веана волу нуц, цуьнан охьатаьӀа йиш яц, хьалатаьӀа йиш яц, накъостий хуьлу цуьнца ду. Хьайн хьоьга хьошалгӀа веана волчу стеган И чӀург эккхина, и чӀург юзуш валла веза кхин везий, и чӀург хийцуш валла веза кхин везий. И хӀума лелош верг сацош, вай хьалха ма-аллара, кертахь дола деш дахала везаш ву. Варийлаш, совнах хӀума ма леладелаш тхо. ГӀаьххьа гӀиллакхехь долу хӀума лелаеш туьар ду шуна аьлла, и хӀума лелар ду, и гӀиллакх догӀуш дац, доцца аьлча, гӀиллакх догӀуш дац и санна долу хӀума. Иза шайггара наха, и барам ца хаарца лелош хӀума ду. Сайд-Хьасан, кху чу гулбеллачу кегийрхошна и лазам бевзаш хилар, царна хаттарш дала хаар суна чӀогӀа мехала хета, тӀаккха хӀокху хаттар деллачунна тӀедоьгӀна хаттар лур дара ас вай невца йолу юкъаметтиг, нуц вийца дуьйладеллачуьра. Суна жима йолуш дуьйна тхан доьзалехь дуьйцуш хеза, нуц генахь латто веза бохуш. Цуьнан чукаре цхьа тӀекараваьлла хила йиш яц бохуш. И нуц генахь латто веза бохучу дешнийн маьӀна муха дийр дара ахь? ХӀунда ца ло цо я цуьнга тун дас, тун вежарш салам? Иштта хийра латто веза бохург дуй, цуьнан маьӀна хӀун ду, Сайд-Хьасан? Нуц сунцхошна бехке бу, невцан сунцхой бехке бу. И бехке хилар юкъ ю и ларъеш ерг ду. Денна хьо церан керта хӀитта волавелча, хьан и хийро дӀа а йолу, вовшийн уьйр-марзо, чӀагӀло и латто йийш йолу хийро юкъара дӀайолу. Магане мегар дац. И марха достуш ваха веза, дика-вон хилчий ваха веза, гӀо-накъосталла оьшуш белхех ваха веза. Амма кхин тӀехдаьккхина, буьйсанаш йохуш, цаьрца охьа а хуьйшуш, цаьрца стоьла тӀехь тхуна, оьшу а ца оьшу а забарш еш тхуна, нуц эвхьаза ваккха оьшуш дац. Вай хӀинца дош лур ду Лермонтовн цӀарах йолчу оьрсийн драматически театран актрис, къона поэтесса йолу Цамаева Мареме. Де дика дойла массеран. Карарчу хенахь вайн юкъахь даьржина лелаш цхьа хӀума ду. Зуда ялийначу тойнехь нускална улле йолий цхьаъ хуьлу, кара шун лоций, стоьла гонахьа хевшина Ӏаш болчу божаршна хьалха и шун лоьцуш, мотт бостий цу чу ахча туьйсийча. Иштта ресторанехь хилла и я цӀахь тойнехь хилла иза, неӀарехь стол хӀоттий хиъна Ӏаш кхин цхьаъ хуьлу, веанчо делла ахча дӀаяздеш Ӏаш. И хьалха вайн юкъахь лелла хӀума дуй, и вайгахь товш хӀума дуй, цу хьокъехь хаа лиъара-кх суна. Вай мотт бастийтар шен кеп хилла, мотт бастуьйтуш бу. ТӀаккха мотт бастуьйтучу хенахь, вайна тосаделла и хӀуманаш ду. ХӀинца и кӀоштийн цӀераш яха ца лаьа суна, цигахь болчу наха дегабаам ца бай. Делахь вай массарна а хууш ду, муьлхачу кӀошташкахь, лаьмнаш йолчу кӀошташкахь дац и гӀиллакх. Лелла дац и гӀиллакх, тахана а лелаш дац. Охьайнца йолчу кӀошташкахь хуьлуш ду иза. Шун эцна аравалар иза оьзда вацар ду. Тойнехь хьо шуьне охьахиъна велахь, оцу шуьнехь тхьамда хуьлу. Оцу тхьамдас нус хьа а кхойкхий, цуьнга хи доьху. ХӀун де аса оцу хина олу, я кхин хаттар ло, вукхо хи мала аллалц доху. ТӀаккха хи мала аьлчи, хи дӀа а молий, кхечаьрга дӀа а молий, хьайна хьаеана зока дуй, кружка олу кху цунах. Хи мала хьадеана оцу пхьегӀи чу шена аьтту болболчул ахча тосу. ТӀаккха ресторанехь долчу хьакъ, аса доцца жоп дала гӀерташ ву шуна со. Дуккха а ду цунах лаьцна дийца доху. ТӀаккха ресторанехь зуда ерзор, иза вайн гӀиллакхаш дукха гена довлар хета суна. Вайн нохчий, цхьа наггахь эзарна, 10 эзарна юкъахь цхьаъ хила там бу, юьртахь шен бух боцуш. Юьртахь бух болчу стага шен цӀахь, шен кхерчахь дӀадерзо еза нус доху. ХӀунда еза? И нус хьан кертан ирс ду, беркат ду. ХӀинца тахана вай вистхуьлуьйтур ву Синмаршо тобан декъашхо, поэт, яздархо волу Адам Хизриев. Адам, дош хьоьга ду. Дерриге марша догӀийла, сайн хаттар далале, цхьа жима хӀума хьахо лаара суна. Вай зуда ялош, йоӀ-маре йоьдуш, инзаре харжаш еш ю, вайна ма хаьара. ТӀаккха миска нахе вовшах ца бетто и белхаш. Цара кредиташ оьцу, гергарчарна декхар боьлху, ва туьканахь, базарахь декхар боьлхий, иштта дӀадоьду и гӀуллакх. ТӀаккха и декхар дӀа ца такхалуш, масийтта шераш тӀехдуьйлуш. ТӀаккха и цхьа хӀума дӀадерзийчий ца волу, цул тӀаьхьа кхин дукъаш дуккха дагардича. Доьзалхо школе вахийтар, институте вахийтар, ва кӀант дӀатарвар, цӀенош дар, тӀаккха юха хьуна дагахь доцуш лап олий, цхьа цомгуш-могуш, цхьа лазар догӀий дӀавада вай, тӀаккха ца йича ца йолуш и харжаш йо вай. Уьш дерриге вовшахтоьхчи, дазло-кх и вайна, вай ваьшна догӀуна даздина хӀумаш ду уьш. ТӀаккха миска стагана шен цхьа дахар тоьар дац и рицкъ даккха чёрный белхаш беш. Цундела иштта хаттар дара-кх сан, хьуна хӀун аьлла хета, цунна лаьцна хӀун эр дара ахь? Оьший-те и совнаха харжаш я шен боца ницкъ бу моттийта гӀерта эшарий-те? Дела реза хуьлда. Доьзал кхоллар чӀогӀа жоьпаллин гӀуллакх ду. Цунна хьалхе бина кечам хила беза. Зуда яло араваьллачо а, араяла ойла хилча йоӀа а. Жима стаг шен верасашна ницкъ ца беш, ахча делахь, бохча делахь, гулдан деза. ХӀинца вай юкъадаьлла хӀуманаш ду, гӀиллакхаш дац, уьш гӀиллакх ца довзар эр дара аса царах. 18 шо, 20 шо ма кхаьчча, зуда ялайо ша алий, нехан йоӀ керта хьаялош ду. Хьалха муха хилла те, вайн дайша муха лелийна те, маса шо кхаьчча ялош хилла те зуда бохучун ойла кӀезиг ю вай тахана. 25 шо кхаьчча бен жима стаг зуда ялош хилла яц. Цхьа ца толлучу хьолехь, цхьа исключение волу гӀалах, ца толлучу хьолехь ялош хилла тарло, амма коьртачу декъана 25 шо кхаьчча зуда ялош хилла. Шена и сом-ком охьайилла хьажа веза. Йиша-ваша, да-нана гӀо ца деш Ӏийр дац. Ялийна зуда, Дала беркате йойла. Ялийначул тӀаьхьа, хӀан, хьенехара хӀара динера, цара 10 стол хӀоттийнера, 15 стол хӀоттийнера, 40 машен яра церан нус цӀе ялош бохуш, цара йиш йолу харжаш а ца гӀерташ, вайна Ӏедало дихкина, бусалба дино дихкина, зуда ялочу воьдуш, йиъ машенал совнах машен вовшах ма тухийла аша аьлла ду. Маьждигехь бусалба наха, къеданаша, маьждиган имамаша бехкамаш бина, там хӀокху барамехь бен ма боккхийла аша тхуна, ницкъ ма бойла аша нахана аьлла. Ӏедало, Ӏеламнахо, наха шайга шайна декхар ду аьлла хетарг, цул сов а деш гӀуллакх дина. ХӀинца оцу доьзало дош ду, эрна ца йогӀуш йолу яхь юй, яхье а ца буьйлуш, хьайн тароне хьаьжжина той дан дезаш ду. Адам, Дела реза хуьлда хьуна и хаттар даларна, хӀинца кегий нах тхо интернет чохь, Инстаграм чохь хьоьжуш хуьлу и хаттарш, вай кегийрхой деш бу, хӀун дан деза, йоӀ, делла хаттар гинера-кх суна. Марнана мухӀар дала деза, марнана юха зезагийн курс яхьа еза, хӀинца керла юкъадаьккхина хӀума ду иза. Массо а марден вежаршна, марден йижаршна совгӀаташ, тӀаккха оцу йоӀ цӀахь болчара, йоӀ дӀаерзо, кӀант дӀаверзочул хала ду олуш хӀума ду вайна. ХӀунда аьлча кӀант зуда ялийча тойнехь ахча тосу, наха цхьа гӀо до, а йоӀ ерзочохь гӀо деш ца хуьлу. Цундела йоӀарий, иштта оцу вай махкахь бехаш болу мехкарий, къонахий оцу хӀуманна сагатдеш бу. Делахь лулахочо лелийна хилча алий, цхьа ца оьшу яхье буьйлуш Ӏедал ду вай. Дела реза хуьлда хьуна, Адам, иштта хаттар даларна, лазаме хаттар дари. Зарет. ХӀинца вай дош лур ду Нохчийн пачхьалкхан университетан кхечу къаьмнийн меттанийн факультетан ингалс меттан кафедрин доцент, къона поэтесса йолчуьнга Нашхоева Марьяме. Марьям, дош хьоьга ду. Де дика хуьлда массеран. ЙоӀ дуьххьара ден цӀа яхар муха хила деза? Хьалхе муха хуьлуш хилла и, Сайд-Хьасан? И хаттар зударшка тиллича бакъ дара, бакъдерг дийцича. Зударшна дика хуур дара цунна жоп дала. Ден цӀа яхар оцу захалона тӀаьхьенца догӀуш хӀума ду-кх и, хьан керта еана йолу нус. Цуьнан цӀахь цӀа дуй, хаа деза марзхошна. ТӀаккха шен цӀахь болчу нахана сагатдой хаа деза, ден, нанна, йиша-вешина дуьхьа. Цу тӀе а доьгӀна, иштта цхьа мур дӀабаьлча, нускал нис дарже яьлла, цхьа бутт-ши бутт баьлча, шайн тароне, аьттоне хьаьжжина, шен йишина, дена, тӀаккха нанна, цӀийнан охӀланна, тӀаккха совгӀат хӀума а кечдой, боху, тароне хьаьжжина. Юххе марйиша, марваша волий, ден цӀий хуьлуш хилла. ТӀаккха и гӀиллакх хьалха а лелла, хӀинца а лелаш ду. ТӀаккха цхьаерг таханлерчу дийнахь, хӀокху керта хьаеана а яьлла, ши кӀира а даьлла, ша цӀа яхийта, ша цӀа яхийта бохуш. И хӀума цхьа мур бала беш, жимма оцу кертах йола езаш ю. Кертах йола а йолаелла. ХӀинца вай хьахийначара оцу хаттарна юкъе ца дахахь, нускал даржера нис дарже маца йолу те боху хӀума а хилла вайн юкъахь лелаш. Оцу керта еана нус нускал даржехь ю, хи тӀе яккхалц. Вот и хи тӀе яккхар гӀиллакх вайн юкъара дӀадолуш ду. Хи тӀе а яьккхина, цигахь халхар бала а баьккхина, вот пондар а даьккхина. ЦӀа еача, и нускал духар тӀера дӀа а даьккхина, нис декхарш хьалаца дезаш ду цо. Хи тӀе яккхалц нускал ду иза. Нускал гӀуллакхна тӀетеӀо дезаш дац. Вайн бакъдерг оцу динехь тӀера нускал гӀабали елахь, кхерга охьа а тосийта, пхьегӀаш йилла аьлла, дӀахӀоттош меттигаш ю вай. Нускал кеп цуьнга лелийта еза жимма ду. Дуьненахь, дахарехь цкъа бен хуьлуш дац и дарж ду. ХӀора йоӀан хила дезаш ду и дарж, хӀора йоӀан кхача дезаш ду, кхача а кхочийла и ду. Жимма иза шен даржах йоккхаяйта еза и ду. ТӀаккха цигара иза даржах а ваьлла, нис даржах а ваьлла, хилчул тӀаьхьа хӀинца цуьнан марзхойн дага а бевлла. Нус йистхилла ца Ӏаш, дага а бевлла. ХӀинца цӀа йохуьйтур ю вай аьлла, цӀа яхийта езаш ю. ГӀиллакх лелаш ду, хаза гӀиллакх ду, лардан дезаш гӀиллакх ду. ХӀинца вай дош лур ду къоначу корреспондентийн школин выпускница йолчу Ларсанова Имане. Де дика хуьлда, Сайд-Хьасан. Некъ лацар иза муха юкъадаьлла ду, цуьнан маьӀна хӀун ду? Дела реза хуьлда. Некъ лоцуш гӀиллакх дукха хьалха дуьйна иштта юкъадеана лелла ду вайн. Ткъа хӀинца санна лелла дац иза, дагадеа деанчунна некъ лоцуш. Юкъадолучу хенахь цигахь хӀума гӀопера аравалале олуш дара и вайн дайша ду. И бохург хьан юьртара аравалале лаца йиш ю некъ, зударша а лаца йиш ю, бераша а лаца йиш ю. Иштта хилла юкъадолучу хенахь. Юха тхан гена некъ юьртара юьрта боьлхуш хиллехь, цигахь оцу замой нус эцна боьлхуш болу церан садаӀийтархьама некъ лоцуш меттиг а хуьлуш хилла. И шуна хезна а хир дац. Цигахь саца а бой, вот-пондар а тухуш, и сацийчун совгӀат а луш, иштта и кеп хуьлуш хилла. И кеп лелаш хилла, и оцу нис лерам бар, замой лерам бар хоршехь хилла и хӀума. Амма тӀаьхьарчу хенахь, замано шен хӀуманаш юкъадоккху, соьме дерзо-кх дукха долу хӀума. Вайн гӀиллакхаш соьме дерзийча дайна ду. Вай сом даккхархьама дан дезаш ма дац и тхуна. Нис вукхеран сий дархьама деш ма ду и. ТӀаккха вайн яздархоша, масала, Бексултанов Мусас, тӀаккха Хасиев Сайд-Мухьаммада, Дала гечдойла цунна, шайн говзаршкахь хьахийна а ду, баккхийчу наха, воккхачу стага новкъа Ӏаса юьллуш хилла некъ лоцуш, баккхийчу зударша коьртара кортале тосуш хилла некъа тӀе олуш. Иза а шуна хезний хаац суна. И хӀуманаш хилла, хӀун маьӀна хилла цуьнан оцу некъ лацар? Иза ахь аьллачун маьӀне бу, даста ма дезий вай цуьнан догӀу. И достуш дуьйцуш ду аса. И иштта и Ӏаса юьллуш волу стаг муха стаг хилла те и догӀу? И дера хилла шен тӀаьхье йоцуш, верас а воцуш, цхьана висина воккха стаг хилла и. Цо и Ӏаса йиллича, замой, ХӀун декхар хилла те? Ӏаса дӀа а елла, дӀабоьлхуш хилла те? ХӀун деш ца хилла? Цо царна тӀедожош, воккха стаг тӀедожош дерг цхьа декхар хилла. Оцу керла кхоллуш болчу доьзало велла дӀаваллалц дола дан дезаш хилла оцу воккха стага. Оцу йоккха стаге а хилла иштта дола дан дезаш. И маьӀна хилла цуьнан дона. Некъа йисте валар. ХӀинца цуьнан дола дан стаг вац, цуьнга шен ницкъаца. Шен кхача а ца латтало цуьнга дона. Докъар а ца латтало цуьнга. Дечиг а ца латтало цуьнга. Хьалха зама юьйцу аса вайн, тахана газ ю, кхин а ю. Оцу хьолехь иштта юкъадаьлла, лелийна хилла и гӀиллакх. Хаза гӀиллакх ду дуй, мел маьӀне ду уьш, мел къинхетаме ду уьш дона. Вайн массо а гӀиллакхехь къинхетам хила беза. Къиза гӀиллакх вайн хилла а ма дац. Уьш къиза а хилча, къинхетаме а ца хилча, уьш хаза а ца хилча, деза а, сийлахь а ца хилча, ялсаманера хьадаьлла а хир ма дацара гӀиллакх. Юха ялсамани чу даха дезаш хир ма дацара. Иштта деза гӀиллакх ду некъ лацар, лардан дезаш ду. Дела реза хуьлда. ХӀинца дош ду Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетан студентка, Майртуьпарчу лоьмар цхьаъ йолчу школин хьехархо, къона поэтесса йолчу Ахмадова Хеде. Де дика хуьлда, Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар. Вайн массарна а хаьа несо лело дезаш долу гӀиллакхех лаьцна. Сан хаттар иштта хир ду. И керла кхоллуш болу доьзал марзонца хилийта, несо муьлха гӀиллакхаш лело деза? Ша кхача охьахаале, дукха хӀума ма дай, оцу несана хаа дезаш ду. И доьзал керла кхоьллина бов баккхале, бов баьккхинчул тӀаьхьа бов бовлале, царна тӀехь дукха даккхий декхарш ду. Уггаре хьалха, хьала ма гӀаьттина, шен матта дӀа а баьккхина, марде, марненан матта дӀабаккха. Ша малле, царна хьалха чай хӀотто, хи дезахь хи хӀотто, ламаз эца дезахь ламазан тасс хӀотто, гӀум хӀотто. И дерриге а декхарш оцу несо, цаьрца аьхна хилча, кӀеда-мерза хилча, дӀаийна хилча, тӀаккха забаре хилча, атта хӀума а ду иза. ТӀаккха ша, шен амал чекхъяла гӀерташ елахь, цо матта кхаба оьшуш ма дац. Сан хаттар иштта хир ду: ялийначу несо марзхошка мотт кхабар хӀун маьӀна ду, и стен тӀера дӀадоладелла ду? И мотт кхабар маьӀна цхьа маьӀна ма ду. Ша цӀахь лелийна гӀиллакхаш дита ша, цӀахь битина мотт бита ша. Шун гӀиллакхаш лелор ду ша, шун Ӏадаташ лелор ду ша. Аша буьйцуш болу мотт буьйцур бу ша доху. Аьлла еана ма ю оцу керта. Уьш бӀаьрзе белахь, хьо бӀаьрзе ю моттийталахь, уьш астагӀа белахь, астагӀа лелхаш хилалахь. Ма баьхна вайга доху. Уьш толкха белахь, толкха эккхаш хилалахь доху. Царах дӀаэлахь бохург ду и доху. Цара лелош дерг а лелош, хьо дӀаийчхьана, вай цхьаъ ма ду бохуш, цо хабар дийцчхьана, хаза хабар дийцчхьана, кӀеда-мерза хилчхьана, цуьнан декхарш дӀадолу-кх. Со-м и кхеташ ду аьлла, иштта тесна дитина дара ас доху. Дукха хаза жоп делла ахь, Дела реза хуьлда хьуна. Адам Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетан студент, «Синмаршо» тобанан декъашхо, къона поэт. Де дика хуьлда, дерриге марша догӀийла, сан хаттар иштта хир ду, нус хи тӀе яккхарх лаьцна. Иза муьлхачу Ӏалашонца юкъадаьккхина ду иза? Нус хи тӀе яккхича, хӀоа я чӀепалг, я маха вахьа а буьллий топ тохар. Эцу хаттарна жоп хир дарий, Сайд-Хьасан? Нус хи тӀе яллалц нускал даржехь ю. Нускал хи тӀе яккхича, тӀаккха цигара хьан нус хилахь, шу йогӀуш ю, шен гӀабали хӀума дӀаяьккхина, несалла лело дезаш ю иза. МаьӀна хӀун хилла? Вай уггаре дукха детталуш долу рицкъа хи ду. И хи мичара да дезаш ду, муха да дезаш ду? Оцу некъа, хи тӀе боьду некъ бовзийтар цхьаъ ду. Цигахь и топ кхоссар, и баьпканий, кхечаний хӀоан тухуш хуьлура иза, хьалхалера баккхийчара, иза ахьсан къона волуш, хиттина ас тхуна, хӀун маьӀна ду те цуьнан? Цара шайда эккхош, шайда къахкош тухуш ю олий, олура и топ ду. Шайда эккхийчхьана беркат хилла ма ду, барт хилла ма бу. Иштта и маьӀна дара цуьнан, кхин кӀоргера кхин маьӀна а дац цуьнан. Хи довзийтар, хин мехалла йовзийтар, цуьнга дуьххьара керта хи даийтар. Сан хаттар иштта хир ду: йоӀ цӀен тӀера ара йолчу хенахь кертара божарий гуш ца хьийзар, и хӀун бахьана ду? Кертахь долчу хӀуманна жоп дала дезаш цхьаъ вац оцу кертахь. Божарий цӀахь хила беза. Кхин хӀума ду. Божарий гучахь хила безаш бац. Хенда куьйгаш а йиттина, уьйтӀа а хула дӀасалелаш тхуна, кертахула дӀасалелаш, пурс доьпуш санна, лела безаш бай шайн чохь, оцу кертахь хуьлуш долчун. Варийлахь, варийлахь, хӀара ма хилийтахь, хӀара ма хилийтахь, тӀе гӀовгӀанаш ма яйталахь, герз ма кхийсийталахь бохуш, оцу кертахь хуьлуш долчун дола деш, дукха машенаш вовшах ма еттийтахь, воьдуш волчун юххе кхеташ волу воккха стаг ваккхалахь, хьо гӀолахь хьенех цаьрца бохуш. Хьехар а деш, баккхий нах божарий чохь хила безаш бу. Кертара бовлар, и мичара хьадеана ца хаьа суна. Кертахь цхьа хӀума нисделла, дала ца дезарг дели, тӀаккха орца нахе баха дезаш ду. Хьан кертахь стаг хила везаш вац и хӀума дерзо. Сайд-Хьасан, хьо санна баккхий нах вай къоман хилар, иза вай къоман дозалла ду. Ас хаза дашна ца боху иза. Дела реза хила хьуна тхан хаттаршна кхуза ван а веана, жоьпаш даларна. Дела реза массарна а хуьлда, ас со дӀаволалуш элира, хьажий дешнаш а далош. Хьайна хӀумма ца хаий хаалахь, хууш берш буй хаалахь. Сайна хӀумма ца хаий хаьа суна, хууш берш буй хаьа суна. ТӀаккха гал ца вала гӀерта со цу тӀехь. ТӀаккха гӀиллакх бохуш дерг, къоман гӀиллакхаш бохург, доккха Ӏилма ду иза. Цуьнан бухе кхиъна а вер волуш, доккха Ӏилма ду. ТӀаккха динан институташ тӀехь болх бан безаш Ӏилма ду. Дерг девзина а ца волу, хиъна а ца волу. Делахь вай дахарна, вайн Дала елла йолу оьмарна, оцу хӀуманна тӀекхиа гӀерташ, къахьега дезаш ду-кх вай оцу оьмарехь. Дала оцу тӀекхиар лойла вайна, Дала даздина дахкийтина долу и хаза гӀиллакхаш лелор лойла вайна. Кхуза баьхкинчу дуьххьарлерчу къурайшийн цӀийнах болчу Ӏаьрбаша аьлларг ду-кх, вай Иорданера баьхкина Ӏабдул-Бакъи, Дала гечдойла цунна, иза а вара кӀоргера Ӏилма долуш стаг вара. Кхин цхьа а дин нохчаша лелош ца хилча а, и шайн гӀиллакхаш бахьанехь ялсамане гӀур болуш бу нохчий аьлла. И цо алар ларамаза дац, хӀунда аьлча вайн дерриге а боху гӀиллакхаш бусалба динца догӀуш ду. Цуьнан галморзалла йолуш дац. Цундела иза бусалба динца догӀуш долу. Вай гӀиллакхаш ма-бохху, хьо дӀалелча, хьо бусалба динехь чӀагӀлуш ву. Нахаца кӀеда-мерза хила боху цо, юкъаметтиг аьхна хилийта боху гӀиллакхаш ду. Вовшашца къинхетаме хила боху. Вовшашца доттагӀалла леладе боху, уьйр-марзо латтаде боху. Дерриге а бусалба дино бохург ду-кх. Иштта лелийла хилча, вай лелош хилча, вай дерриге а къам цхьа йиша-ваша хила. Вовшийн товш дерг лела а деш, лелар дара, Дала лела пурба лойла вайна, Дала аьтто бойла вайна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Нохчий хилла ваха атта дац, делахь иза сийлахь ду. Кху передачин леррина хан вай чекхъели, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.